Khanglui lai i pu i pate nidangin koici om hiam cih themci khat en ni. Zomite i dinmun lui khatna ah tualthatte i hi hi. Nihna ah phukila tangtangte i hi hi. Ok, hello. Zomite i dam kim ciat hia? Lemin Cia YouTube channel panin a thakin khatvei hong muak kik leuleu ing hi. Tuni-in ah kei tawh a kibang a i ngei khop ding thu na hi leh Sia Pau Khai thugenna tawm reaction le reaction bawl kawmin tawm ngai khawm hi leng. Nidangin Zomite i pu i pate bang ci om uh a, bang dan na kalsuan hiam cih Sia Pau Khai genna ngai khawm ni, ngai khawm ding hang a, ei muh dan le ei sanzia comment ah i kum khawm leng cih hong gen nuam hi ing. Zomite nidang a i inn, Zomite identity vai zong hong gen ding ahih manin ah, ei muh dan le ei sanzia, man i sakzia le i sak lohzia kikum khawmin ngai khawm leng cih video a kipan pah hi ni. Khangthak Zomite mailamah koici kalsuan ding cih gen nuam ahih manin, tua hi leh khanglui lai i pu i pate nidangin koici om hiam cih themci khat en ni. Zomite i dinmun lui khatna ah tualthatte i hi hi. Nihna ah phukila tangtangte i hi hi. Thumna ah mawh kimaisak vet lote i hi hi. Lina ah sing le suang biate. Ngana ah hamsiat pausiat a zangte. Gukna ah koimah khuamu lo a, ei inn sung khuasung bek a a om ciuteute. Tua ciangin ah sagihna ah beh khat le khua khat a kido, kuam khat le kuam khat a kido tangtangte hi a, tua tak ciangin ah giatna ah sih khit ciang ki-it ding a kipansan a, dam lai-in ki-it zo lo na piangin i Pu Hau Cin Khup luang hawm pen a sih khit teh kha kua sung kikoih hi cih lai sungah tangthu in kigelh a, Pu Pum Za Mang luang hawm pen kha guk vilvel kikoih hi mawk ahih manin, i pu i pate pen sih khit ki-it a zang hi-in, dam lai ngapngap a kithah ding a na hanciam na hi uh hi. Tua bek hi loin, gal a mat uh teh, humpi sang a mat teh, ai sialgo in bawnggo bek hi loin, mihing lu tangial tanin a lu ciahpih in, inn a tun ciang sial lian pen, bawng lian pen tawh ai in lungdam a ko ahih manin, a mulkimhuai mihing khat i nuntakna ah thatkha cih dah mahmah ci loin, i thah zawh manin, tua i thahpa a lu ciahpih lenlen in ah, inn tun teh deihtakin ah lungdam kohna, aihna a nei minam Zomite i nuntakna lui hi. Tua hi leh tun, tu laitak i dinmun koici hiam cih themkhat en ni. Tu laitak i dinmun pen a nungta Pasian i biak laitak hi. Muhna tangzai nei-in i kalsuan laitak hi. Mawhna khat le khat kimaisak ding i hanciam mahmah laitak hi. Zomi hihna i identity pen i khuasung bek ah hi loin, i veng i paam bek hi loin, leitung buppi theih dingin i hanciam mahmah laitak hi. Tua ciangin ah thupha kipiak ding i hanciam a, dam lai-in ki-it ding i hanciam a, lungdamna khat le khat kiko ding i hanciam a, thupha ngah innkuan le mimal panin thupha nak ah hanciamna tawh a mainawt ding a kithawite hi ta hi hang. 2010 in America ka zin ding lai-in ah Tanzung visa form ka fill up lai-in ka lawmte khat in ah Chin ci-in, cin ken Zomi ci a gelh suk a ci, ka lawmpan Chin ci-in ngah kei ni teng ci-in. A Zomi ci a ka ngah kei leh USA pai kei zaw ning ka ci hi in, 2010 kum hi. Ahi hang Pasian hehpihna tawh nang ngah mahmah ing, tun 13 vei Kawlgam ciah khin ing. I hihna i identity pen zum ngaihsut mawk ding hi loin, tunung kum lam Kawlgam a me kitel lai-in ah ka lawmte khat in ah inn lam a bang gen hiam cih leh, no koi lam piak sawm na hi vua ka cih leh, a Zo penpen piak sawm ung e. E hei. Tua bel ngaihsutna bel hoih mawh kei ven, zapak lek a hiang. A zo penpen huh sawm na hi uh leh na pa le na vengpa kila henla, na pan lel le na vengpan zo aite huh ding na hi hiam? A zo penpen huh ding hi leh i vengpa in i pa zo henla a nak si kei leh i vengpa i huh beh ding hiam? Ka ci leh, ei, kitel ei, sia khaw lo ci lian hi. A zo penpen huh ding hi zenzen lo hi. I identity, i hihnate huh ding hi ka ci hi.